Familia, nos hemos ido de ruta con el LC80, que se nos ha hecho de noche, por cierto. Las lucecillas van de lujo y digo, "Uf, suena raro el coche. ¿Por qué suena tan raro? Traigo ahí un nido de rata enganchado. La Virgen, pero es que voy a tener que coger lo que sea para cortarlo, porque es que no hay manera. Madre mía, lo que se le ha enganchado esto aquí. Bueno, y este palotillo delante, que esto, perdonad la voz, pero con el frío ya sabéis. Este palotillo es más nada más, pero ese nido de pájaro, de urraca, de avestruz, ¡ih! No veas, la verdad que guapísimo, nos ha anochecido, rutilla seminocturna y vamos a empezar la semana que viene dando caña, ya veréis.